Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP, TSP, CPM yakarwi phainai rokno takhuk rokno khubai khambai lamsao. Lamsao, lamsao. BJP, TSP ni yakarwi phainai takhuk rokno khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra. Long live. Puila o CPIM no kheo, adini po tini o boro o ang chini bubagrani twithemung no hamjakma bai khe aini party kcham no ang yakarwi tini boro no ang joining riphaiha. Akhe kuno aini party bai bahlai tulai khe ang phaima phano wngya. Akhe boro bubagra mthoni dol rok bai pho jut mare phaidi hinya ano hiyakma phano wngya. Aini sak guthio ang kha siye ang hamyakma bai khiyeno ang bo party o join riphaimse. Akhe tre aini logi aswkno paikha. Ang khe tini o TSP ni yakarwi jang Tipra Motha o join khe phaini. Ma hinkhe TSP o tongwi to chwng joto sio, mo hinkhe yarung yaphang aswk kaham khe kwrwi. Hinkhe jang to chini bubagra je bung thwi halai bini twimung ma tangmung le bung suplung khe de khuinamai no khuinamai arpho tabon jora le ang asao bung kaham khe no chini ba panda o tre bwskang ago ri tinamai. Aringye ang khe Tipra Motha tini join khe phaiha. Jotono sada kaham. Akhe joto media takhuk khurok oro phaimai sing phainai borokno pho khakchangma yaphaio. Tini 60 nombor kendro o Dosomoni Gausabha ni bisingo bubagrani twithemo-no ha ye, akhe thansani mari o hini hinye, chini TSP ni 31 jona, CPM ni noi jona, akhe IPFT ni char jona takhum khurok tini bubagrani thanghani mari o yapri brang bai baha khe, chwng bai baha khe thansani yapri o senai hinye brang tini joma dala o 44 jona tini ro chini Tipra Motha o joining khe phaio. Khe abo dino ang chainchuo joto takhum khurok je 60 nombor kendro ni bisingo tongnai ma rok phaidi, taole rajniti thoknai mani somoi le laiha, tole thangmani chini odhikar meknai mani bo ya se chwng saothai laina, phaidi thanghang laina, jotono no ang 60 nombor kendro ni MLA hisabo wngye ang nangno kabor chuo, phaidi bo samungni sa sani bo ya chwng wngkha kroya mani, bini bai philak ya mani, chini permanent solution ni wngkha o se chwng yapri selainai ma hiye. Brano kabao phaidi somoi jora tongkho, baluk yakho, tini chini bubagra nini aini bo ya saothai tongmo, wngthai chwng pa nukpai tongo, ambo ye abono nukye pho chwng bo chini thanghani lama o phaiye, chini permanent solution laiye, chini omor chwng bing bla khe tongnai man bo ye, jotono thanghani mari o yapri senai man bo ye ang kabao. Kumar Reang, joto no ang khakchangma aini khumbai yaphaiye ang kok thaitham sanai. Joto chwng MLA no swkang MLA wngya phachi swkango jokhon candidate baikho ha, wngkho chini o.